Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya, gloria al Señor, amén. Turinchik Miguel, gloria al Señor, himnokunawan yupaychaykachiwasunchik, gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Ima sumaqmi kay Diospa wasinpi tarikunchik wawqiy paniy. Manam kanchu huk lugar kay Diospa wasin hina. Gloria a Dios. Ñuqanchik hamunchik sapa puncha. Gloria a Jesús kay Diospa wasinman. Pay adoraq, pay alabaq. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa wawqiy paniy kay himnokunata takiykusunchik. Gloria a Jesús. Maskaykuychik himno 92. Gloria a Jesús. Himno 92. Tukuy sunqunchikwan, gloria a Jesús, aleluya. Kay pacha hanaq pachaq cuidaq Diosmi ñuqallayta cuidakuwan. Wayra quchapa kamachiqmi ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuyki Diosnilláy, suma sumaq Taytalláy. Kuyakuyki Diosnilláy, suma sumaq Taytalláy. Qachawayta wiñachiqmi ñuqallayta wiñachiwan. Tuta punchaw rikurichiqtaqmi ñuqallayta kawsachiwan. Kuyakuyki Diosnilláy, suma sumaq Taytalláy. Kuyakuyki Diosnilláy, suma sumaq Taytalláy. Munakuy sumaq sacha ruruchiqmi ñuqallayta ruruchiwan. Altun pawaq condor mikuchiqmi ñuqallayta mikuchiwan. Kuyakuyki Diosnilláy, suma sumaq Taytalláy. Kuyakuyki Diosnilláy, suma. Maskayku wawqiy pani himno 100 pachakta, gloria a Jesús. Khuyapayariykullaway Dios nillay, sinchi kuyapayakuyniykimanta, tukuy mana kasukuyniykunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytay, mana allin rurallasqaykunamanta, llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay, huchallayqa ñawpaqllaykipunim kachkan, qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallapi nacerqani Señorlla, tukuy huchallikutaña mamallayman, ñuqallayta wiksayakuykullawarqa. Chuyayaykachiway, hisopowan limpiaykuway Dios nillay, hinaptinqa limpiuy limpiuy yanam kasaq, ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway, Uyaykita pakaykullay Taytallay, tukuy niraq hucha rurallasqaymanta, limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuqyaykachiway, sumaq qayllaykimantaqa Señorlla, ama maynatapas wischuykullawaychu, Espirituykita ama qichuwaychu. Gloria a Jesús, aleluya. Gracias, Taytallay. Gloria a Jesús. Ñuqawanqa kaykama ñuqaykuna panikuna paninchik continuanqa. Gloria al Señor, aleluya. Sayarisun ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor. Imasumaqmi Dios tayta yupaychay ñañaykuna turiykuna. Aleluya. Kawsaq Diostam yupaychanchik. Amén, gloria al Señor. Kawsaq Dios, chuya Dios, aleluya. Kaypi kachkan Dios taytanchik, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Gracias taytallay, aleluya. Yupaychasun cieloman risaq chay kuruwan, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaski, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaski, yuraq pachay kachkan. Gloria al Señor, aleluya. Haykam saludanchik, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunki turi ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Hinallata saludanchik hermanchis del Castillotapas. Hinallata saludanchik redes sociales manta hawakamuqkunatapas. Aleluya, gloria a Dios. Hinallaqa haykam kusisqa kachkanchik turi ñañaykuna. Chayna kusikuywan makinchikta uqarisunchik, ñawinchikta chimiykuspanchik turi ñañaykuna Dios taytanchikta mañakusunchik. Aleluya. Gracias taytallay, qamqa kaypi kachkanki. Chaypini turi ñañay taytay kaypin kachkanki. Taytay sunquyta tupaykuway ama hina kaspayki. Taytay kaypin kachkani. Imaynan amurqanki turi ñañay. Imaynam amurqanki. Llakiwanchu kusisqachu. Imaynam ima necesidadwanmi amurqanki. Aleluya. Kaypin taytanchik kachkan. Kaypin taytanchik kachkan. Makikita uqarini taytay. Yanapaykuway Dios taytallay. Taytay. Manam waqakuytapas atiniñachu. Taytay, maynampin kayna kachkani. Taytay, yanapaykuway. Sunquyta llampuyaykachiy. Sunquyta taytay. Kaypin kicharimuyki sunquyta yanapawanaykipaq. Ama hina kaspayki Dios taytayay. Atiynikiwan taytay uraykamuy. Taytay. Alto cielopa punkunta kicharispayki. Atiynikita chaqchuriykamuy. Aleluya. Payqa kaypi muyurichkan. Chuya Espíritu kaypi muyurichkan. Chaypi mañakuy, hayakuy, hayakuy turi ñañay. Mañakuy ima munasqaykita. Payqa uyarichkasunkin. Payqa kaypin kachkan. Laduykipin purikuchkan. Laduykipin kachkan. Aleluya. Wischuy tukuy mana allinta, taytay. Wischuy tukuy mana allinta. Urquy, urquy mana allinkunamanta. Urquy, taytay, sunquymanta mana allinkunata. Aleluya. Bendito Dios. Kaypi sunquy kachkan. Taytay, munasqaykita ruway ñuqawan. Amaya munasqaytaqa ruwasuqñachu, taytay. Amaya hinallaqa kasaqñachu. Taytay, cambiaykuway. Manachu cambiayta atinki? Chaypi niy, taytay, sunquyta tikraykuy. Taytay, sapallayqa manam atinichu. Qanmi atiyniyuq kanki. Qanmi hatun kanki. Qanmanmi amuni, taytay. Qanllapim hapipakamuyki. Aunque sasachakuypa chawpinpi kaspaypas, maymanmi riyman, qanllamanmi Dios taytallay. Maymanmi riwaq turi ñañay. Yuyariy maymantam Dios tayta urqumusuranki. Yuyariy chaypi ñawikita chillmiykuspayki yuyariy imaynam karanki, imaynam puriranki. Aún waqastin, aún llakistin. Chayta yuyariy ñañay turiy. Pero Dios tayta chaymanta urquykamusuranki. Kaypi sumaq allin kusikusqa kanaykipaq. Dios taytapa makinpi kusikustin kanaykipaq. Amañaya qipataqa qawayñachu. Amañaya qipataqa qawayñachu. Tal vez qamqa sasachakuypi chawpinpi pinsanki. Qipata qawaspayki, aleluya. Manam atinkichu allin kawsaytaqa turi ñañay, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Kaypin kachkanki, taytay. Tupay. Yanapawayku atiynikiwan. Sunquykuta taytay ruparichiy. Amañaya kaynaqa kasaqkuñachu. Amaya chiri sunquqa kasaqkuñachu taytay. Aleluya. Kaypin kachkanki Dios taytayay. Kaypin kachkanki Chuya Espíritu. Kaypin kachkanki. Kaypin kachkanki atiynikiwan untaykuwayku. Atiynikita uraykachimuy taytay. Chaypi hayakuy turiñañay. Amaya upallallaqa kaychu. Simikita kichariy. Simikita kichariy chaypi turiñañay. Oh Santo, chuyam kanki qamqa taytay. Chuyam kanki. Chuyam kanki. Chuyam kanki. Chuyam kanki. Oh Santo. Oh, oh, gloria a Dios. Suma sumaq Dios. Suma sumaq Dios. Hinalla chaypi yupaychaychik turiñañaykuna. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospa Hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman hanayman mana urayman, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. mañakuptinchisqa payqa munasqanchikta ruwanqa. Imatam mañakuchkanki turi ñañay? Imatam sunquyki anhelan? Payqa cumplinqam turi ñañay, aleluya. Suyay paypa voluntarninta. Suyay paypa voluntarninta, aleluya. Gracias Dios taytayay. Gracias Dios mío. Dios taytanchik bendecisunki turi ñañaykuna ñuqanchikwan ñawpaqman ñañanchik Cecilia. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Yupaycharunchik ñañaykuna turikuna. Adorarunchik Dios taytanchikta, aleluya. Gracias taytallay. Ima sumaqmi qam yupaychay, Señor. Ima sumaqmi qam adoray, taytay. Gracias, Señor, gracias. Kunanqa taytay qampuni rimapayawayku qillqaykita. Michiqniyku Esther Castillo taytay yanapay usay vidanta. Aleluya, kaypi kachkan Dios taytanchik ñañaykuna turikuna. Ima sumaqmi Dios taytanchik tukaykuwanchik. Ima sumaqmi Dios taytanchik, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, taytallay, aleluya. Gracias, Señor. Qampuni rimapayawayku, taytallay. Gloria al Señor, amén. Ñañaykuna turikuna. Dios taytanchik saminchawasun llapanchikta, gloria al Señor. Ñuqapaq huk hatun bendición kaypi ñawpaqnikichikpi ñañaykuna, gloria al Señor. Y chaynallataq huk hatun bendición ñuqapaq michiqninchik Esther Castilloman saqiykunaypaq, amén, gloria al Señor. Paywan ñawpaqman, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gracias, hermana Cecilia. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna, huk punchawtawan Tayta Diospa wasinpi. Kusisqa. Amén. Aleluya. Ima allinmi chayamusqayki Tayta Diospa wasinman. Ima allinpuni Tayta Dios preparachkasunki obraman rinaykipaq. Chay quechua rimaqkunata yanapanaykipaq. Llakisqam purichkanku. Taytacha mamachawan, amén, chay ídoloskunawan. Ñuqanchikñataqmi kachkanchik Tayta Diospa makinpi. Gloria a Dios. Ñuqanchik kachkanchik Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Saludanakuychik ñañaykuna. Amén. Taytanchik saminchasunki, amén. Kusikunin jovenkunawan. Amén. Warmi jovenkuna, musu jovenkuna, sipaskuna, aleluya. Caballerokuna, Tayta Dios saminchachun. Amén. Tayta Dios saminchachun llapanta. Damakunata, caballerokunata, hinaspapas kay redes sociales ukumanta achkam kachkan ñuqanchikwan wak Ocobamba llaqta Purimac. Haykan kusikunkichik. Amén. Aleluya. Paucar del Sarasara. Aleluya. Wak Pausa lawpi pastorninchik Manuel Cangana. Aleluya. Quechua ukupi paypas. Amén. Aleluya. Hinaspapas wak Cora Cora lawpi. Lucanas Puquio chaykunaman chayachkanchik. Tayta Dios saminchachun llapallan quechua rimaqkunata. Amén. Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Kaypi kachkan. Amén. Aleluya. Kay redes sociales ukumanta Efraín Apari, Tayta Dios saminchachun. Néstor Maraza, Moqueguamanta, haykam kusikunkichik. Amén. Amén. Maricruz, Alicia Escobar, Hilaria Alba, Euli, Esaú paykunapas, saluduta apachimuwanchik. Felipe Maitalemán, Olimpio Ladislao, payqa Huancayumanta, hermano Olimpo, amén. Dominga Chino Figueroa, Arequipa llaqtamanta, Tayta Dios saminchachun. María Quispe, Chuschi, Ayacucho, amén. Leonixa, Pedregal, Arequipa, haykam saludanchik Pedregal, amén. Tayta Dios saminchachun chay llaqta Pedregal llaqtata, hinaspa salvachun almakunata. Kay Perú llaqtata Tayta Dios saminchachun, Tayta Dios salvachun almakunata qispichichun. Aleluya, hinaspapas uqarichun predicadorkunata, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Dios. Chaymi saludanchik Bolivia llaqtatapas, amén. Waklisa llaqta, waka. Aleluya, Cochabamba, amén. Miski, Oruro, aleluya, Tayta Dios saminchachun. Hinaspa, aleluya, Cristonchik kutimuchunña. Hayka munankichik kutimunanta. Kutimuchunña, gloria a Dios, aleluya. Suyachkanchik ñuqanchik payta sapa punchaw. Haykataq suyachkankichik? Suyachkanchikmi. Kutimunanta munachkanchik ripukunanchikpaq llapallanchik hanaq pachaman. Amén. Gloria al Señor. Kunanmi qawasunchik tema jovenkunapaq. Jovenkuna punchawnin kunan. Amén. Qawasunchik qamkunapas caballerokuna, damakuna yachanaykichik imapaq wawaykichikman yachachinaykichikpaq. Imataq chay enamoramiento, noviazgo nisqan Tayta Diospa voluntadninpi. Amén. Chaytam yachanan quechua rimaqkuna, jovenkuna, mozokuna. Jovenkuna, mozokuna mana yachaspan paykuna huchapakunku. Chaypaqmi kay Diosninchikpa palabran ama huchapakunankupaq. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata. Joven, kaypa munapayayninkunamanta ayqikuspa allin kaqkunata maskay. Ima ninmi? Joven, kaypa munapayayninkunamanta ayqikuspa allinta kaqkunata maskay. Allinta ruwayta, iñiyta, kuyakuyta, hinaspa hawkayayta. Haykam chuya sunqunkumanta Señorninchikta qayakuqkunaman qayakuqkunawan kuska. Haykam chuya sunqunkumanta Señorninchikta qayakuqkunawan kuska. Taytay Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh, aleluya, aleluya. Alabay Tayta Dios, alabay, alabay. Irra kama arriba yasaya, Taytay, wasiykipi rikukuniku, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Almaymi alabasunki, Taytallay. Alabay, uyarinichu alabanzaykita. Tayta Dios uyariyta munan alabanzaykita. Oh, releve, kima, arriba, vaya, saya, aleluya. Paskay, Taytay, mana allinta, paskay, wischuy. Aleluya, sanuyachiy unquqkunata. Kunan puni, Taytallay, sanuyachiy. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyayki. Aleluya, qanmi kawsanki, Taytay. Qanmi kawsanki, irrakama arriba yasaya. Qanmi kawsanki, Taytay, saminchay wawaykikunata. Uqariy llapallan quechua rimaqkunata. Uqariy, Taytallay, musukunata, sipaskunata. Aleluya, uqariy, uqariy, Taytallay. Aleluya, rimapayay. Kunan jovenkunata, imaynam kay noviazgo, Taytay, imaynam kay casarakuy, imaynam qallarina, qampa gloriaykipaq, qampa agradonpaq, Taytallay, chayta yachachiy wawaykikunaman, churiyki Jesucristopa sutinpi. Gloria a Dios. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor. Qamkuna yachankichikmi, mana yachaspapas yachanaykichikmi, Tayta Diospa llaqtanqa, aleluya, mana mundopa hinachu. Amén. Tayta Diospa ayllunkunaqa mana mundopi hinachu. Hinaspapas Tayta Diospa jovenkunaqa mana mundopi hinachu. Tayta Diospa llaqtanqa Tayta Dios kuyaq, Tayta Dios manchakuq, Tayta Dios qatikuq. Amén. Hinaspapas Tayta Diosta, aleluya, munayninman hinan kawsakun. Jovenkuna, gloria al Señor, casarakuyta munan, hinaspaqa imata ruwanan? Principalmente Tayta Diosta mañakunan. Manam directochu rinman, aleluya, telefonocha hapiykuspa rimapayaykuy, qam manachu kuyawankiman, manachu qam aceptawankiman, manachu qamwan pasearamuchwan, manachu qam kayna, citaron huk lawman, muchapayayta qallarin, makinmanta qallariyta, hapipayayta qallarin, manan chaynachu. Tayta Diospa wawankunaqa mañakun Tayta Diosta. Hinaspa nin, Taytay, pitaq qampa voluntadniykipi ñuqapaq compañeray kanqa wiña-wiñaypaq hasta wañuna patakama. Chay qarikuna, gloria al Señor, warmi kuyaq allin warmi kuyaqkuna respetan warmita, respetan jovencitata, respetan. Manam apurawlla hapirunchu hinaspa cuartoman wichqarunchu, manam. Respetan, hinaspa mañakun Tayta Diospa voluntadninpi. Qari chaynan, warmipas chaynan. Manam maskanmanchu qarita ni maskanmanchu warmita. Mundopiqa maskanakunku, pakaspalla imatapas ruwanku, chaymi, aleluya, chayna ruwaspanku waqanku. Porque chay qari, chay warmi pakaspalla huchapakuyta munan, chayqa manam allinta kuyanchu, amén, jovencitata ni jovencituta. Paykunaqa suyan, aleluya, kay palabram castellanopi nin perfecta voluntad de Dios. Sutiriqsilla ñañaykuna, sichu chay mañakusqan jovencitapaq, gloria al Señor, Tayta Diospa munasqan kanqa, iglesia kusikunqa, tayta maman kusikunqa, pastorkuna kusikunqa. Gloria a Dios, hatun testimonio kanja. Gloria a Dios. Porque paykuna guardarunku doctrinata. Imataq doctrina? Karullamanta mañakuspa manam kuska kanmankuchu, mana. Doctrinaqa kuska kaspaqa imam pasarun, aychan hatarirun, aychan hatariruspanmi, aleluya, paykuna huchapakunku. Chaymi mejor karullapi kana, karu karullapi. Gloria a Dios. Amén. Manam kuska kanmanchu. Kuskaspaqa, primapaspan ya huchaparukunmanku. Facilchalla ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Diosninchikta. Alabaychik. Gloria a Jesús. Amén. Gloria al Señor. Chaymi ñañaykuna, principalmente kay verso 22 nichkan kaynata. Joven, kayqa, aleluya, joven, kaypa, maymanta rimachkan apóstol Pablo kay mundomanta, kaypa munapayayninkunamantam ayqikuspa allinta kaqkunata maskay. Ayqikunan jovenkuna. Imamanta ayqikuna? Huchamanta. Huk warmichu maskachkan, huk warmichu rimapayachkan, ayqinayki chayta, cortanayki chayta. Mana Tayta Diospa voluntadninchu chay. Chayqa aychapa voluntadnin. Utaq huk qhari rimapayachkasunki, huk qhari engañayta munachkasunki. Aleluya. Huchapakunaykipaq. Amén. Mana mamaykiman willaspa, mana pimanpas willaspa, ni pastoraykiman pimanpas willankichu. Hinaspa qamqa upallalla ruwarunki, upallalla parlarunki. Hinaspayki lliw rimapayaruspaña, qam rimayta qallarinki, mamay, kaynam viday kachkan, mamay, wiksayuqmi kachkani, mamay, comprometikusaqmi. Pitapiwan, wak runawan. Ñam rimaruniña, ñam acuerdopi kaniña, manam chaynachu kanan, manapunim. Aleluya, sino qarim warmita, warmipa mamanman, taytanman rinan, hinaspa ninan, Tayta Diosta mañakurqani. Tayta Diosta mañakuspaymi hamuchkani wasiykiman. Wawaykimanmi sunquymi yaykun, wawayki sunquyman yaykun. Paywanmi casarakuyta munani. De frente nina, casarakuyta munani. Mana ninachu, aleluya, a ver pruebaykusaq allinchu kanqa, manachu allin kanqa, mana. Ña de frenteña, casarakuyta munani. Tayta Diosmi niykuwan, kay sunquymanmi yaykurun, respetani payta, mana ñuqaqa paytaqa engañaranichu, nitaq aparanichu kaylaman waklaman pakaspalla mana huchapakuranichu, mana. Ñuqaqa hamuchkani limpio, conciencia limpio. Amén. Gloria al Señor. Chaynam jovenkuna, chuyakuna, manam adelantakunchu, ay kaynasun, waknasun. Chaymi wakinkuna mana uqarikunchu. Pakaspalla ruwarunku, pakaspalla acuerdoman aparukunku. Ima, amén. Castellanopi nin, el que mal empieza, mal termina. Si hamaluchu hamullakuspayki qallarirunki, pero allinchu kanki, hucha, amén, mana mamayki engañasqaykirayku, pastorniyki engañasqaykirayku. Tayta Diosqa mana engañachikuchwanchu, payqa yachachkanmi. Paymi ñuqanchikta quwanchik libertad. Amén. Libertad quwanchik. Allinta ruwanapaq, mana mana allinta ruwanapaqchu, mana huchapakunanchikpaqchu, sino allinta rimananchik, allinta ruwananchikpaq. Ayqikunayki, ayqikuy, ayqikuna huchamantaqa, Correrina huchamanta, cortana tijerawan hina, sa, mana qanwan kaymanchu, mana, mana, mana. Tayta Diostan servikusaq, Tayta Dios munasqantam ruwasaq. Porque mana allin, aleluya, kanchu, amén, mana allinchu paykunapa intención, mana kanchu buena intención. Entonces, engañasunki miski simiwan. Hinaspa nisunki, mana, ñuqapas kasaq convertido, ninku. Ñuqapas hamusaqmi iglesiaykiman, parlarikusun, ama kasuychu, chayqa llullapunim. Achkam ninku jovenchakunata, risaq iglesiaykiman hasta urmanachinankama. Palabrata leeykapuway, hakuchik, yachachiway Bibliata, yachachiway nin. Yachaykachiway, iglesiaykiman apaway, pero parlaykusunraq. Entonces, mana inocente warmi, inocente sipas, ay parlaykusun, Cristorayku ninku, Cristorayku parlaykusun, Cristorayku, hamunkichu temploman, arí risaqmi temploman, pero yanqam chay. Mana kaypiqa hamunan Tayta Dios apamunan chay joventa. Tayta Dios chay joven chay sipasta apamunan. Paypa voluntadnin kaptinqa Tayta Diosmi obranqa sunqunpi. Hinaspa Tayta Diospa voluntadninpi casarakunqa. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Chaymi nin jovenkunata allinta ruway. Allinta iñiy. Amén. Amén. Kuyakuyta. Hawkayayta maskay, kuyakuyta, jovenkuna. Llakipayayta maskanayki, allin kawsayta maskanayki. Aleluya. Haykam chuya sunqunkumanta Señorninchikta qayaqkunawan kuska. Kaypim kachkan achka Tayta Dios qayawasqanchik, jovenchakuna Tayta Dios qayarun, mozokunatapas Tayta Dios qayarun. Chaywan kuska kananchik, llapan qayasqakunawan, Tayta Dios kuyaqkunawan, Tayta Dios yupaychaqkunawan, Tayta Diosta manchakuqkunawan, Tayta Diospa ñanninpi puriqkunawan, ñuqanchik kananchik ñañaykuna, paykunawan kuska purinanchik, batallananchik, gloria a Dios. Chaymi qawananchik musukunata, chay musukuna chiqapchu Tayta Diosta maskan, ciertochu kay altarpi paykuna mañakuchkanku, tutallamanta, amén, o tarde horas, rikuchkankichu paykuna altarpi kasqanta, mañakusqanta, icha qawapayachkasunkichu, icha rimapayatachu munachkasunki. Manam allinchu chay jovenkuna, manam allinchu. Amén. Qawapayasunki, pero mana Tayta Diosta maskanchu, pero qamllata qawachkasunki, aychallanpi purichkan, aychanpi purin. Chaywanqa allinchu kawsanki. Amén. Quizás warmi chayna aychan purispa qawapayan. O qhari qawaylla aychallanpi, aychalla, pero kanchu espiritualidad, kanchu Tayta Diospa presencia. Pero es importante Tayta Diospa llaqtanqa kanan Tayta Diospa presencia. Tayta Diospa voluntadninpi kawsakunanchik ñañaykuna. Tayta Diospa voluntadninpi. Amén. Aleluya. Chaymi wakinkuna fracasanku. Imanasqan fracasanku? Aleluya. Telefonota quykun. Kay telefonoy qayawanki. Tukuy tuta telefonowan telefonowan. Imanasqan chaynata ruwachkanki? Mejor ya mañakuy. Ni taytay, voluntadniykichu. Taytay, man parlayta munanichu. Qam obray sunqunpi. Qam obray, taytay. Qampa munasqayki kachun. Chaymi voluntadnin Tayta Diospa. Manam parlanachu. Wakinkunam fracasanku chayna. Amén. Llumpayta telefonopi, aleluya. Amén. Rimanku, rimanku. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Chaymi kay palabra ñuqanchik leesqanchik kachkan kay hatun enseñanza. Amén. Gloria a Jesús. Espiritual kananchikpaq. Tayta Dios nin manam ñuqanchikqa chay aychapi puriqkunawan kuska purichwanchu. Chayqa yugo desigual. Nichkayki huktawan, ama niychu, pobrecita, yachanqañachiki, parlaykusaq, ñuqa rimapayasaq, ñuqa predicasaq. Mana, kaypim aswan Tayta Dios, wasinpim Tayta Dios obranqa sunqunpi. Kayman hamuchun, kikillan hamuchun, maskachun Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Colosenses libropi, capítulo 3, verso 12, 13. Aleluya. Kaypi nin Tayta Diosninchik. Amén. Jovenkuna, primeramente imata ruwanayki? Tayta Diosta riqsinayki. Tayta Diosta maskanayki. Aleluya. Gloria a Jesús. Ninmi kaypi, jovenchallaraq kachkaspayki, maskay Tayta Diosta. Gloria al Señor. Amaraq payacha kachkaspayki, viejocha kaspayki, hinaspayki ninki, manam ñuqa contentochu kani kaywan. Gloria al Señor. Amén. Imaninmi? Qamqa yuyariy. Qamqa maskay Tayta Diosta. Jovenllaraq kachkaspayki. Maskay oracionpi, maskay presencianta. Amén. Maypitaq maskana? Wasinpi. Tayta Diospa wasinpi, altarpi maskana. Sichu mana maskankichu, aleluya, chayna qam casararunki, llutan warmiwan, llutan qariwan casararunki, hinaspaqa waqanki, waqanki. Hinaspa ninki, imaynanpitaq ñuqa kay qariwan casararqani? Imaynanpitaq kay warmiwan casararqani? Ñuqa nirqani espiritual qarim, espiritual warmi, pero kay warmiqa manam yanapawanchu. Amén. Yanukun, negociota ruwan, imatapas ruwan, pero mana espiritualmente yanapawanchu. Imapaqmi valen ñañaykuna, huk qari trabajo, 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 negocio, negocio, pero chaki, mana kanchu Tayta Diospa espíritu, mana kanchu Tayta Diospaq kuyakuy, manam valinchu chay. Maymanmi apanqa chay qari, chay warmi? Infiernuman. Chaymi qam qawanayki. Chay sunquyki qampa kanan, chuya sunqu kanayki, llampu sunqu kanayki. Gloria al Señor, aleluya. Haykataq chuya sunqu kankichik? Llampu sunqu. Gloria, chaymi importante ñañaykuna. Yuyanayki, maskanayki Tayta Diosta. Tayta Diosqa ñañallaykuna, turallaykuna, chiqanmi hamun sunqunchikman. Chiqanmi sunqunchikmanta pay rimapayawanchik. Pay hamun fuego hina vidanchikman. Hinaspam nin sunqun chay espiritunpi nin, allinchu chay qariqa, manam qampaqchu. Chay warmiqa manam. Utaq nisunki, qampaqmi chay qari, alli qarim, kuyawanmi chay qari, kuyawanmi chay warmi. Aleluya. Amén. Aleluya waka. Nirqani ñuqa rirqani waka. Amén. Bogotá llaqtata rirqani, invitawarqa, aleluya, chay joven, amén, David Molano. Riqsirankichu kay hamurqa kayman, David Molano. Ñuqa riqsiyta munarqani novianta. Hinaptin ñuqa chayaykuni Bogotá llaqtaman. Hinaptinñataq testimonionkuta qun, maypi, videopi. Imayna paykuna jovenkuna kachkaspa, aleluya, aire libreman riqku. Kay warmi, chay novia, desde los 16 años, chay jovencha kasqanmanta, guitarrata hapiykuspa, aire librepi megafonowan, jovenkunaman, yawkuna ama huchallapi puriychikchu, kaypi kachkan hatun sumaq kawsay, Cristoman hamuychik, llapaykichik, noviatachu maskankichik, noviotachu, Tayta Diosmi allin noviata qusunki. Tayta Diosmi allin noviota qusunki. Tayta mamakunatapas rimastin, callepi, wow, jovenchalla, mana paypas huklawpi, amin, predicaspa callepi, predicaspa, kunan paykuna casararukunku iskaynin, iskaynin Tayta Dios kuyaqkuna. Munanku aire libreta, munanku Tayta almakuna salvakunanta, jovenkuna salvakunanta. Kanan iskayninqa kuskaña, fuerzaña, iskayninqa ña kunan pastorña kachkanku. Kañanqa michichkanku Italia lawpiña. Amén. Taksanmanta, jovencha kasqan, mozocha kasqanmanta, sipascha kasqanmanta, qallaykun aire libre ruway, qallaykun almakuna willakuy, qallaykuy chuya kawsaypi puriyta munaspa. Aleluya. Mana aychampi purinchu, mana, aleluya, kay wakinkuna aychampi purin, qawachkanku, kaynachkanku. Aleluya, pero imallinmi jovenchallamanta Tayta Diosta kuyay hinaspapas imayna, aleluya, almakuna kuyaspata aire libreman rina. Gloria al Señor. Chaymi allin. Amén. Jovenkuna, qawaychik chay jovencitakuna Tayta Dios maskaqta. Qawaychik chay mozochakuna Tayta Dios maskaqta. Sichu mana maskanku, hamun kayman hinaspa o Tayta Dios wasinman rin, qamrayku, chayqa Satanasmi. Hamunan kaymanqa Tayta Diosrayku. Kaymanqa hamunan Tayta Dios vidan cambiananpaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chayna, chaynam ñuqanchik kusikunanchik wawanchikkuna Tayta Diospa wasinman hamuptin. Gloria a Jesús. Kaypim Tayta Dios qunqa allin, allin, aleluya, allin qarita wawanchikkuna warmi kaptin allin qarita. Kaypin qunqa allin warmita. Tayta Diospa obran ukupi. Hawapiqa ima qaricha, demonio, Satanás, chaywanchu wawayki casarananta munanki? Mana. Chaymi kaypi fiel kanayki, tayta mama, fiel kaychik, mañakuychik wawaykichikpaq, mañakuychik ñañaykuna. Tayta Diospa glorianta rikusunchik. Tayta Diospa glorianmi, aleluya, qarikuna, warmikuna guardakunku. Mana kuskachu, mana pakaspallachu rimachkanku telefonowan. Utaq pasioman richkanku, playaman richkanku, o chakrakunaman hapinaykukuspa aysanakuchkanku. Chayqa Satanaspa munayninmi. Pero Tayta Diospa glorianpi kayqa chuya kawsaymi. Huk lawllapi mañakuy qari, huk lawllapi warmi mañakun. Hinaspa Tayta Diospa tiemponpi casarakunku. Manam pinqayman yaykunkuchu. Gloria a Dios. Aswan hatun testimonio. Suma suma casarakuptinku Tayta Diospa glorian sumaqllaña. Gloria a Dios. Hinaspa paykuna Tayta Diosta servinku. Imapaqmi kanman casarakunki imapaq? Imapaqmi casarakunki cristiana? Cristianakuna, jovenchakuna. Imapaqmi casarakunki? Tayta Dios servinaykipaq. Gloria al Señor. Qampas imapaqmi casarakunki? Tayta Dios servinaykipaq. Haykataq jovenkuna mozokuna kachkan? Tayta Dios servinaykipaq. Chaypaqmi quykusurqanki chay allin warmita o qusunki allin warmita, allin qarita. Mana qamkuna negociopi enredakunaykichikpaq chayllapi amin hamurunqa Cristo, quizás ni uqarikunkichu. Chiri purispa o quñi purispa Tayta Diosta serviqkunaqa fuegopim kachkanku. Paykunaqa Tayta Diospa qayllanpi batallachkanku. Ima sumaqmi chay matrimoniokuna. Tayta Diospa glorianmi chay ñañaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Entonces, amén. Kaypi nin Diosninchikpa, gloria al Señor, palabra. Gloria a Jesús. Amén. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta. Aleluya. Colosenses capítulo 3. Colosenses capítulo 3. Amén. Kaypim kachkan ñuqanchik imaynataq kananchik ñuqanchik. Yachananchikmi jovenkuna, mozokuna, ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtan. Amén. Mundopi karqanchik, pero kunanqa manaña mundopichu. Kunanqa kachkanchik Tayta Diospa makinpi. Tayta Diospa voluntadninpi. Tayta Diospa munasqan ruwanaykipaq. Ima importantem tayta mamakuna yachanan wawankuna Tayta Diospa voluntadninpi casarakunan. Aki, wakin tayta mamakuna mana mañakunchu wawanpaq. Paykuna wakinkuna qawachkan. Imata qawachkan? Kay mundota, kayllata. Wakinkuna casarachinku wawankunata dotewan. Ay, kay wawaypa kan llaman, alpacan, kachkan wasin, kachkan qullqi. Pero manam chaynatachu casarachina. Amén, mundum chay. Apu runawan casarachisun, apu kaqniyuqwan ninku. Amén. Kaqniyuq kachun, warmipas kaqniyuq. Pero kaypiqa imam kaqniyuq kanqa? Espíritu Santo. Atiy kanqa, atiy, chaymi más riqueza. Atiy, atiy. Gloria al nombre del Señor. Espiritual kanan. Espiritual kanan. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. Chaymi ñuqa, ñuqa mana karqachu kay doctrina. Ñuqa yacharqanichu noviazgo, noviazgomanta, ni pipas yachachiwarqachu chaykunata. Pero ñuqa yachaykuni kay caminopiña imayna noviazgo kasqanta, entonces ñuqa yachachini jovenkunata, wawayta, ama chaynaychu, porque manam valinchu. Sasa, sasa mundo mana Tayta Diospa voluntadninpi kawsaq, kawsaspa, utaq mana Tayta Diospa voluntadninpi, aleluya, casarakuyqa. Casarakunan Tayta Diospa voluntadninpi. Ñuqanchik kusikunchik imaynam kaypi kachkanña matrimoniokuna. Mana riqsirqachu. Amén. Noviazgota paykuna ruwarqachku. Imaynaya noviazgon karqa paykunapa. Mundo hinachik aysaykurqa, warmiymi kanki. Arí, chaynalla. Ni karqachu casarakuyta munankichu ñuqawan. Mamaykita rimaykamusaq. Utaq lliw adelantaruspaña casarakusaq wawaykiwan. Ña imaña, valinñachu chayqa. Imaynam rina? Mana imatapas ruwaspa. Hawalla, karullamanta hawaspa. Tayta Diosta mañakuspa. Chaymi allin Tayta Diospa. Paymi sunquman churan kuyakuyta. Chaymi paymi sunquman churan qariman warmiman. Aleluya. Chaymi valen. Amén. Tayta Diosmi qun paymi autor matrimoniomanta. Amén. Matrimonio manam runachu ruwarqa. Tayta Diosninchik munarqa imapaq? Runakuna mirananpaq. Ayllu suma sumaq kuyanakuspa kananpaq. Qamkuna imatam ninkichik ayllumanta? Allinchu aylluyuq kay? Ima sumaqmi aylluyuq kay, wawayuq kay, qusayuq kay, nietoyuq kay, tiya primuyuq kay, achka sumaq. Amén. Ayllu miran, gloria a Dios. Amén. Chaykunam ña Tayta Diosta riqsiykuptinchikqa vidanchik cambianpuniña. Amén. Kunan wawayki qam mana casarakurankichu, chay noviazgo Tayta Diospa noviazgoman hina mañakuspa suma sumaqllataña yuraq pachawan. Aleluya. Amén. Tayta, amén. Iglesia kusisqallaña. Noviopas kusisqallaña Tayta Diospa voluntadninpi ima sumaqmi chay. Aleluya. Sientinchikmi Tayta Diospa presencianta. Tayta Dios, amén. Tayta Diosmi huñun, ¿no? Huñun. Paymi huñun. Paymi hun allinta. Chaymi chaykunam Tayta Diospa voluntadninpi casarakuqkunam chiqapuni uqarikunku paypa obranpaq, kay sagrado obranpaq. Kay obranqa mana valen llumpa llumpayta ñañaykuna. Tayta Diospa makinpi kawsayqa allin. Sichu mana qam allintachu casarakurqanki, mañakunayki wawaykiña allinta kawsananpaq. Wawaykiña Tayta Diospa perfecta voluntadpi casarakuspa allin kawsakunanpaq, obra ruwanankupaq. Imapaqmi obrata ruwasun? Aleluya, hatu hatunmi recompensa ñañaykuna. Recompensaqa hatunmi kay pachapi, hanaq pachapi, wiña wiñaypaq. Chaymi esforzakunayki. Gloria al Señor. Kawsanayki Tayta Diospa akllasqanman hina. Haykataq akllasqa kanchik? Ña ñuqanchik llapallanchik Tayta Dios kuyaqkuna, Tayta Diospa qillqan munaqkuna, kuyaqkuna. Ñuqanchikqa kanchik ña paypa akllasqan, paypa wawan, ñawi rurun, sacerdoten, amén, huk llaqta paypa akllasqan, aleluya, kanchik embajadores, amén. Manam kay mundomantachu kanchik ñañaykuna, ñuqanchikqa kanchik hanaq pachamanta, kachkanchik kay mundopi, aleluya, pero kay mundoqa pasaqllam, forastero hinam kachkanchik, ñuqanchikqa suyachkanchik, purichkanchik maymanmi hanaq pachaman, wiña wiñay kawsakunanchikpaqmi. Haykam iñinkichik chayta? Palabram nin, mana ñuqa ninichu, palabra Tayta Diospa qillqanmi nin chaynata. Gloria al nombre del Señor. Haykam amén ninkichik? Chaymi ñuqanchik yachananchik imayna kay pachapi kawsayta. Kaypi nichkan apóstol Pablo imayna kawsananchikpaqpas. Gloria al Señor. Ima nichkanmi? Qamkunam kanankichik chuya runakuna hina. Colosenses 3, 12, 13. Llakipayakuqkunam kanaykichik. Humilden kanaykichik. Hinaspapas, amén, aleluya, aguantanaykichik ima ofensa kaptinpas. Aleluya. Hinaspam qamkuna pampachanaykichik. Runa masiykichikta pampachaychik. Imanasqaraq Tayta Dios siempre rimachkan pampachanamanta, pampachanamanta. Hinalla rimachkan pampachay, pampachay. Es que ñuqanchik kanchik aycham. Ñuqanchik aychanchik kachkan kay, amén, naturaleza pecaminosa nisqan. Amén, kachkan chaypi. Hinaspam, aleluya, ñuqa imamantapas sientikunchik, piñakunchik, rabianchik, chaytaqa mana munanchu Tayta Dios. Amén, noviazgokunam, noviolla, novialla kachkaspam, wakinkuna peleanku. Pero manam novios, novia, noviazgopiqa peleanachu. Sichu qam peleanki noviazgopi, vidaykiqa peleolla kanqa. Watan watan, imaynam, chaynam kanqa. Porque noviazgoqa un momento chayqa, amén, suma sumaq tiempo. Amén. Kuyapayakuy tiempo, llumpay. Chaynachu casadokuna. Amén. Ma noviokunaqa mana aguan warmikuna ka manso challaña imatapas ni contestanchu qarita, oh. Gloria al Señor. Qaripas humildellaña, yaw imaynataq rimanpas miski simillaña. Amén. Aleluya. Allinmi chay, pero chaynallam kanan casaraspapas. Wakinkunam noviolla kaspa, ay, sumaqllataña qharipas warmipas casararunku. Ya, ya, ya. Amén. Qaparinku. Pero kantaqmi noviokuna peleanku. Amén. Piñanakunku. Chayqa mala señal. Si qam peleanki novio, noviazgopi, chayqa manañam allinchu. Chayqa manam Tayta Diospa voluntadninchu. Sichu qam peleanki noviazgopi, casararuspaqa kanqa aswan peor. Chaymi peleaspaqa manam Tayta Diospachu. Imata ruwanayki? Cortanayki. Tijerawan kayna. Cha, ta. Manam qanwanqa. Bloqueanayki telefonotapas. Facebook niqanta bloqueay, lliw bloqueay imatapas. Hinaspa Tayta Diosman asuykuy. Tayta Diosta niy papay pampachaway. Aychaypi purirqani, qam quway esposoyta, qam quway esposayta, qanmanta suyasaq. Taytay qanmanta. Mana aychapiqa puriyta munanichu. Gloria a Dios. Chayna mañakuna Tayta Dios. Amén. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios palabran akllakuwanchik, payllapaqña kawsakunanchikpaq. Amén. Hinaspa pay musuq pachawan churawanchik. Manam latay lata pachawanñachu ñuqanchik purichkanchik. Amén. Payqa espiritualmente kachkanchik yuraq pachawan. Chay yuraq pachata ñuqanchik ama hanrachananchikchu. Imaynan hanrachanchik llullakuspa. Imaynan hanrachanchik envidiawan. Imaynan hanrachanchik chiqnikuspa. Ayna. Sunqupi kan millay resentimiento, sunqupi kan, amén, mana pampachayta munankichu, runa masiykita rimachkanki, piña piña, chayqa hanray hanra pachayki. Chaymi ninayki, Taytallay, chuyayachiway yawarniykiwan, chuyayachiway, sapa punchaw chuyayanayki, gloria al nombre del Señor. Amén. Chaypaqmi kachkan oración, chaypaqmi kachkan ayuno, chuya kawsananchikpaq, chuya purinaykipaq, musukuna, aleluya, ama ama pantaychu. Sipaskuna ama pantaychikchu. Tayta Diospa voluntadninqa paypaqqa qam kusi-kusisqa kawsanayki, allin esposowan casarakunayki, allin esposawan qam casarakunayki. Gloria a Dios, Tayta Dios qusunki, pero sichu qam maskanki, pantanki, pantarunki. Haykam amén ninkichik. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Así que ñañallaykuna, amayari, amén, wakinkunam, gloria al Señor. Aleluya. Mana, verso 13 nin, huknikichikmanta, huknikichikmanya aguantanakuychik. Amén. Ari, ma ñuqanchik perfecto kachwanchu. Siempre kachkan hay algún defecto. Gloria a Dios. Amén. Imataq chay defecto? Por ejemplo, wakin qarikuna, amén, imachallapas fallarun, ma chay allinchu. Imachatapas fallarun, mana allinchu. Utaq warmipas, manam chayna kanmanchu, mana kay chayna. Amén. Mana puni fallananta munanchu. Pero ñuqanchikqa imapipas fallaruchwanmi. Kuyakuy kaptinqa, imam pasanqa? Pampachanakuy kanqa, kuyakuy kaptin. Chaymi Primera de Corintios, kichaykuy palabra nisqanta, capítulo 13. Amén. Kaypi apóstol Pablo willakamun kuyakuymanta ñañaykuna. Kuyakuymanta. Amén. Ñachu kichaykunkichikña. Gloria a Jesús. Primera de Corintios, capítulo 13. Payman kachun gloria. Aleluya. Aleluya. Kaypim claro y claruta nichkan musukunapaq, casado vidapaq o iglesiapaq. Llapanchikpaqmi Tayta Dios rimapayawanchik. Llapanchiktam, aleluya, Tayta Dios yachachiwanchik allin kawsananchikpaq. Imapaqmi Tayta Dios yachachiwanchik? Allin kawsananchikpaq, hatun testimonio kay pachapi kananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Nin kaypi. Aleluya. Verso 4. Amén. Pipas kuyakuyniyuqqa pacienciakuqmi. Amén. Manam, manam, amén, maltratanmanchu. Pacienciakun, pacienciakun. Kuyakuqkunaqa pacienciakun. Pampachan. Imapas quykukuqmi. Chaynachu kan jovenkuna. Amén. Wakin jovenkuna, aleluya, huykunku. Aleluya. Mamanta atienden, taytanta atienden. Chay chaykunam alli runakuna. Amén. Huk joven, huk mozo, mamanta kuyanqa, mamanta kasukunqa, taytanta kasukunqa, kuyapayanqa. Aleluya. Chaykunam allin. Pero sichu kanqa huk joven rebelde, mana kasukunchu mamanta, mana kasukunchu taytanta. Aleluya. Pero warmitaqa munachkan. Utaq kantaq huk sipascha. Gloria a Dios. Mamanta kasunchu, mamanta taytanta ama fastidiawaychu, ama rimapayawaychu. Chaymantaqa enamorakuwaqchu. Mamanwan taytanwan chayna, qanwanpas chaynam kanqa. Mana kasusunkichu. Gloria al Señor. Amén. Mana kasusunkichu, hina qharipas mana allintachu tratasunki, mana allintachu kuyapayasunki, mana allintachu pacienciakunqa qanwan. Aleluya. Chaymi qawanayki, jovencita, jovencito. Imaynam chay qhari, imaynam chay warmi. Imata munan, fiestallatachu munan, callellatachu munan, icha mana gustanchu ni llamkaytapas. Poder en Jesús. Amén. Qhariqa llamkanan, tayta mamanta kasukuspa, yanapaspa, kikinpaqpas, estudiana. Amén. Manam vago kanmanchu, mana ruwanayuq hina. Amén. Imata munan, callekunapi tiyachkan, purichkan, suwakuna. Amén. Drogapi purichkanku. Chaymanta jovenchakuna enamorakunku. Poder en Jesús. Riqsinkichikchu chayna jovenchakunata? Pitaq enamoradoyki? Kaymi. Imatataq ruwan? Imatacha callepi purin. Chayta imataq vidayki kanqa? Chaywan. Callemanchik apasunki. Wañunkichik mikuymanta. Gloria a Jesús. Wawapas naceramunqa. Wawa naceramunqa kanqachu ni mikunanpaqpas. Qawanayki. Ay, kuyani kay musuta kuyani. Imanasqa imaynacha sumaqcham sumaqcham. Ima uyanchik sumaq. Sunqunri yana yana. Vago. Uyatachu qawana. Mana qawana vidanta. Qawana allinta. Haykam wiñaypaq kasarakuyta munankichik. Mañakuy Tayta Diosta. Qaway allinta. Taytay ñuqata niwaq. Jovenchalla kachka taytay ñuqata niwaq. Niwaq wawallay, yanqata qawawaq huk runa nirqa. Chay ternurukun curvata tocar, quizás chay ternuqa prestadopas. Qawanayki pitaq tayta maman, imapim trabajan, imaynam vidan. Wakinkunam disfrazakunku, hasta Bibliatapas rantinku. Bibliata rantirusaq, iglesiaman risaq. Chay warmi qawawananpaq, cristianon kasqa niwananpaq. Manam chayllachu. Qawanayki, amén, kimsa wata, tawa wata, pichqa wata, chiqapchu chay kuyan Tayta Diosta. Icha warmiraykuchu tiyachkan chaypi wañu wañu. Amén, haykam aleluya ninkichik jovenkuna. Warmiraykuqa manam kayman hamunachu, kayman hamunanchik Tayta Diosninchikrayku. Igual, qarikuna, o perdón, warmikuna, amén. Imaraykum hamunchik kayman? Tayta Dios vidanchikpi kananpaq, allin kawsayman yaykunanchikpaq. Mana hamunchikchu qariraykuchu, sino Tayta Diosninchikrayku, almanchikrayku. Aleluya. Kusisqa kawsananchikpaq, gloria a Dios. Aleluya. Payman kachun gloria. Chaymi nin pipas kuyakuyniyuqqa pacienciakuqmi. Ima alli qarin kay. Amén. Manam pinqaypaq ruwaqchu. Chay mana kuyakuyniyuqkunaqa maqllakunan. Manam kikillanpaq munaqchu. Nitaqmi chiqnikuqkuchu. Riqsinkichikchu runakuna chiqnipakuqta? Haykam uyarichkankichik? Haykam uyarichkankichik? Chiqnipakunku. Chiqnipakunku. Chiqnipakunkichu? Aman chiqnipakunaykichu pitapas. Manam sunquykipiqa kanan kuyakuy. Chaymi cristiano vida, cristiana vida, kuyakuy. Manam pimanpas chiqnipakuchu. Amén. Chiqnini wakta wakna ay chiqnini ma kanmanchu chay. Kanmanchu. Chaymi alli qarikuna, alli warmikuna, Ama pitapas chiqninchu, llakipayan. Llakipayan. Chaymi señal Tayta Diospa wawan kasqayki. Tayta Diospa wawan kasqayki señal. Aleluya, runata kuyanki, almakunata kuyanki. Gloria a Jesús. Chaymi jovenkuna principalmente, amén, sunqunpi kanan kuyakuy Tayta Diospaq. Aleluya. Chaymi palabrapipas nin, gloria al Señor, imamantapas, Éxodo capítulo 15, imamantapas Tayta Diostan kuyanayki. Hinaspayki runa masiykita kuyanayki. Imaynam qam kuyakunki, kikinchikpas kuyakunanchik. Wakinkunam hasta kikinpas chiqnikun. Kay millay qhari, millay warmi, kay impaq valin, wañunmanpas, de veneno tomas wañuyta munani. Chiqnikunku kikinku. Venenota tomanku, poder en Jesús. Mana chaynachu kana, porque kay kay cuerponchikqa templo del Espíritu Santo. Templonchik kay cuerponchik templo del Espíritu Santo. Tayta Diospa tiyanan. Qamkuna ninkichik yachanan. Ñam ninaykichik yachanan ninamantaqa nina tiyanan. Yacha yachayqa huk palabra yachanamanta. Amén. Yachayqa mana yachana ninachu, tiyanan. Tayta Diospa tiyanan chaypi tiyan. Imayna qam tiyaykunki sillapi, chaynam tiyan. Tayta Diosninchik sunqunchikpi. Chay cuidananchik, cuidananchik. Imayna cuidananchik limpiota cuerpotaqa. Cuerpoykiqa kanan limpio. Tayta Diospa templon kasqanrayku. Limpio. Aleluya. Imatataq ruranki jovencito? Ni bañakuytapas munanchu. Qanray qanra. Asnaristin purin. Warmiñataq ni sientinchu chay millayta. Ciega kachkan. Amén. Pero chuya warmiqa, limpia warmiqa sientinqa, ah, tatallaw, yaw, bañakamuy ninqa. Gloria a Jesús. Amén. Chay kananchik limpio, chuya kananchik. Qawanayki. Tayta Diosqa ñuqanchikta salvawanchik chuya kananchikpaq ukunchikpi, hawanchikpi. Kay sunqunchikmi kanan chuya, limpio kanan sunqunchik. Kay cuerponchikpas limpio kanan, bañakunan. Aswan Tayta Diospa wasinman hamunapaq. Pero siempre wasinchikpipas bañasqa kananchik, limpio kananchik. Amén. Imanawaqtaq qam casarakunki huk jovencita sipaschawan? Chay sipasñataq ni bañakuytapas munanchu. Bañakuy, paqarin bañakusaq. Paqarin chayramun bañakuy, paqarin, paqarin, paqarin. Amén. Pero noviota munan, casarakuyta munan. Hinaspapas desordenada. Maypich cuaderno may chaypiqa qanra pacha, limpio pacha, imaynaña chay cuadernopas bañopi kachkan. No hay orden. Pero casarakuyta munan. Ni yachanchu pacha lavayta, ni yachanchu yanukuyta, pero casarakuyta munan. Mana, warmikunaqa yachanan yanukuyta, gustan. Haykam gustasunkichik yanukuy? ¿Les encanta la cocina? Jovencitas, ¿les gusta, no? Muy bien. Ahí atrás no le gusta mucho. Tienes que saber primero si quieres casarte. Amén. Gloria a Jesús. Wakinkuna, ay, Ana, cocina. Ah, no, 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 no. Cocina es primero para las novias, porque van a venir a pedir la mano. ¿Quién va a cocinar? Tú tienes que cocinar. Porque novioqa tapunqa, pitaq yanura? Mamaymi. Ah, no hay boda entonces. No sabes ni cocinar. Aprende a cocinar. Yachayraq yanukuyta. Mana, mana, qanwanqa mana. Mana, mana, nisunki. Si son espirituales, pero si son carnales, ah, no importa, ya. Casarakusun imaynapas. Chaypiñam takasqayki. Chaypiñam takasqayki, qam, qamtaqa nisunki. Qarikunaqa son vivos, terribles, no me importa. No, ya, no importa, manachu yachanki. No sabes nada, ya, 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 yo te amo, te amo, te amo. Kuyayki, kuyayki, kuyayki. No importa nada, no importa nada. Nisunki. Mentiroso. Chayaramunqa tiempo. Ya, qarikuna chay asichkanku. ¿Por qué? Porque chaynarqa warminta. Ma ñuqa kuyayki imayna kaptiykipas. Pero chaymanta takayta qallarin. Mana munanichu kayna kanki, qilla kanki, qanra kanki. Ay, ruwayta atinkichu. Ah, peleo. Qamñataq ninki. Pero niwaranki qamma, no importa nirankitaq. Ah, peleo kanqa. Chaymi kunanmanta kanayki limpio, kunanmanta kanayki yanukuq yachaq, ordenado, gloria a Dios, kuyakuy, mana sonqo limpio, limpio, kuyakuy, kuyakuy. Tiene que haber mucho amor. Amén. Llumpay kuyakuy. Kanchu manachu? Amén. Kuyakuy mana chay runallapaqchu, chay qharillapaqchu mana, sino mamaykipaq, taytaykipaq, llapan runakunapaq, almakunapaq, llakipayakuq. Taytay salvay mañakunayki. Taytay ñuqa qusayta quwaptiykiqa obraykita ruwasaqmi. Quway huk qhari espiritual qharita. Qharikuna ninan quway huk warmi espiritual warmita. Allin qam kuyakuqta, allin taytay madura kachun. Maduro. Ama wakinkuna kan edadnin, pero mana kanchu madurez. Qharikunapapas kan edadnin, kanchu madurez. Wawachakuna hina kachkan. Imanasqa mana kanchu madurez? Mana Tayta Diosta maskanchu. Mana Tayta Diosta kasukunchu. Gloria a Jesús. Chaymi, aleluya, kay, kay, aleluya, kay qillqapi sumaqllataña rimamun. Noviokuna, noviakuna, verso 5, mana pinqaypaq ruwaqkuna qamkuna kanaykichik, mana kikillanpaq munaq, wakinkuna kikillanpaq, egoístakuna kan, mana piña, mana, mana piña piñachu, nitaq chiqnikuqchu, manataqmi kusikunchu ñakariqkunawan. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaykunata kuyakuyqa, gloria al Señor, hatun kuyakuy sunquykipi kaptinqa aguantanki. Aguantanki o pampachanki, ñakarinkipas, pero kuyakuyrayku, Tayta Diosrayku. Sichu mana kanqachu kuyakuy, gloria a Dios, entonces mana kanqachu paciencia, kanqachu pampachay. Chay kan hatun fracaso. Wawakuna hamunqa, golpeayta qallarinki. Utaq aburrikunqa, pasakunqa huk warmiwan. Chaymi qawanayki qam. Imayna mundo kachkan. Siempre allin, allu hatun sumaq matrimonio kananpaqmi, imata necesitakun? Allin noviazgo kananta. Allin musuchakuna allinta qawachun sipasta. Allin warmita qawachun. Tayta Diosta mañakuchun. Sipaskunapas allin qarita qawachun. Manam qawanmanchu asipayaptin, nitaq gloria al Señor rimapayaptin, mana. Man chayqa noviazgochu. Tayta Diospa qayllanpi noviazgo. Tayta Dios wak qarita munani, taytay qamyari, aleluya, qamyari, churay espirituykita sunqunpi. Qamyari taytay uqari, ñuqa qawasaq, qampa gloriaykipaq ñawiywan, qam kay transformasqaykita, qam uqarisqaykita, chay jovencitatapas taytay uqari. Chayna mañakunku jovenkuna. Aleluya. Chay waway Vanessa sutiyuq pay paymanta rimapayawarqa achka jovenkuna. Hamurqa, aleluya, aka Estados Unidosmantapas hamurqa Vanessamanta rimapayawananpaq. Amén. Pero Vanessa nirqa, mana ñuqa munanichu karu llaqtakunamanta nispa. Pitaq riqsin chayta nispa. Era madura. Amén. Pitaq riqsin chayta. Mana munanichu. Ah, pero karu llaqtakunapiqa imaynas vidan, imaynas tayta maman. Ñuqa munani huk peruanota nirqa waway. Peruanota munani nispa. Gloria a Dios. Riqsisqayta maman imam imaynam ayllun imayna kasqanta. Chay amén. Pay chaymanta hamurqa huk huk, pero mana munarqachu. Chaymanta hamurun Pastor Aníbal. Amén. Jovenchalla, flacuchalla chayaramun. Ñuqata niykuwan, ay, kachkani enamorado. Pimanta hijo? Porque ñuqa karqani su madre espiritual. Pimanta hijo munachkanki, pimanta mañakuchkanki? Vanessamanta. Pimanta? Vanessamanta. Imaynataq Vanessamanta kanqa? Hijito, qhaway achkallaña jovenkuna kachkan nispa ñuqa nirqani. Jovencitakuna, allin allinkuna. Mana munanichu pitapas. Paypaqmi mañakurqani. Mañakuchkaniña. Kimsa wata karqa chaymanta, amén, yaqa 7 wata pelearqa batallanta. Porque qawarqa kay jovencita Tayta Dios kuyasqanta. Imaynam escuela dominicalpipas wawakunawan pay. Imayna aire libremanpas kusisqallaña puriq. Obrallapi. universidadman yaykurqa San Marcos nisqanman. Chaypi jovenkuna muchanakuspa, millaykunata ruwaspa, Universidad Nacional. Paytañataq nirqa, manachu riruchwan fiestaman? Kuska amigo pura rirusun fiestaman. Ñuqa fiestaman, cristianam ñuqa kani. Ma ñuqa chayman riymanchu. Trabajo en grupo hakuchik, tentacionkuna hamurqa amigankunawan. Trabajo en grupo, mana ñuqa sapallaymi ruwasaq. Ya ha peleado su batalla. Y Tayta Dios yanapaykun. Jovencitakuna, Tayta Diosman sunquykita quy. Tayta mamakuna, mañakuychik wawaykichikpaq. Allinta, allin kawsakunanpaq, allin qhariwan casarakunanpaq. Preparananchikmi ñañaykuna. Maypitaq wawanchikkuna preparakunqa? Tayta Diospa wasinpi. Manam kan preparakunqachu universidadpi, hawakunapi, mundopichu, mana. Kaypim preparakunqa. Amén. Kaypim Tayta Dios. Hawasun Tayta Diospa glorianta. Amén. Ñuqa kusikuni kaypi achka casarakunku hermanunchik Rubén casarakurqa. Amén. Aleluya. Esposanwan. Hermananchik Raquelita, amén. Visitasun Raquel, imaynaraq kachkan, no he tenido tiempo riykusaq visitaq. Amén. Chaymanta hamun Javier. Chaymanta hamun Humberto. Achka casarakunku kaypi. Tayta Diosta servichkanku. Tayta Diosta servich. Chaymi aquí, también Aquilino, ¿no? Amén. Aleluya. Chaymanta, amén. Hermanunchik Josué. Paypas casarakun kaypi. Gloria a Jesús. Achka casarakunku. Gloria a Jesús. Amén. Hermananchik Sonia. Pandemia ukupi casarakun, pero casarakun ya. Saúl. Amén. Gloria a Jesús. Reina Pérez. Achka matrimoniokuna. Ña kanqa más matrimonio, más matrimonio. Tayta Diospi. Paykunaqa iskayninku yanapanakunku ama munduta sirvinanpaq, ama fuerzanta munduman qunanpaq, sino fuerzanta Tayta Diospaq qunanpaq. Amén. Sayariykusun ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Graciasta qusun Taytanchikman. Aleluya. Amén. Ni Tayta Diosta papallay. Munani voluntaniyki ruwayta, jovenchakuna, jovenkuna. Aleluya. Quizá fallarqanki Tayta Diosta, llutanta qawachkanki. Aleluya. Mana kaqta qawachkanki. Hamuy kay altarman, hinaspayki mañakuy Tayta Diosta. Tayta mama, imaynam kachkan sunquyki? Imaynam vidayki? Aychapichu kachkanki? Tayta Diospa voluntadninpichu kachkanki? Imata maskachkanki? Papallay, Diosllay. Oh, requema arriba vayasay. Aleluya, aleluya. Aleluya, Taytallay. Qamman kachun gloria. Qaway kay wawaykikunata, papallay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Yanapay, yanapay, taytay. Yanapay kay jovencitakuna. Hamun taytay, wasiykiman. Aleluya, voluntadniyki ruwananpaq. Qaway kay tayta mamakunapas. Wawanrayku hamun altarman. Yanapaykuy, taytalla, yanapaykuy. Yanapaykuway niy. Aleluya. Wawaykunam allinta casarakunqa. Quizás ñuqa taytay mana qamta riqsispay, rebelde kaspay taytay llutankunata ruwarqani. Pero manam chayna wawaykuna kananta munanichu. Aleluya, aleluya, aleluya. Irakama arriba vayasaya. Papallay, Diosllay. Llakipayaykuwayku, taytallay. Kay jovencitakunata, taytay, kay sipaskunata guarday. Voluntaniykipi guarday, taytay. Tiempoykipi casarakuchunku alli qhariwan. Kay musukunapas, taytay, alli qhari, alli warmiwan. Aleluya, papallay. Ay, taytay, apamuy jovenkunata kay wasiykiman, allinchay vidanta. Taytay, chinkachkanku paykuna, chinkachkanku saqrapa makinpi. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytallay, Diosllay. Oh, relevebe kima ribayasay. Aleluya, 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 gracias. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Mañakuy chaypi. Mañakuy chaypi. Wawaykipaq. Wawaykipaq mañakuy. Irrelebebekima ribayasaya. Taytay, gracias kay almakuna apamusqaykimanta. Kay musukuna, jovenkuna qillqayki uyarisqanmanta, gracias. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi adoray Tayta Diosta adoray. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Mana qanwanqa Taytallay, imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa Taytallay, imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi, aleluya. Y requema vaya bebé. Imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman, Taytay Diosllay. Diosniy, wañurullaymanmi. Mana qanwanqa Taytallay, imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. kawsayta quwanchik. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwan Aleluya. Aleluya. Irekeya Yupaycha, yupaycha, yupaycha. Mañakuy wawaykipa. Imaynam kachkan wawayki? Chinkachkanchu aychanpichu purichkan? Papallay, llakipayaykuway niy. Uyariy, uyariy mañakusqayta wawaykunapa. Allinta kasarakuchunku, allinta kawsachunku. Qampa makiykimanmi churani niy. Qampa makiykimanmi wawaykunata. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Aleluya. Gracias, niy. Paymi uyarisunki. Payqa uyarikunmi mañakusqanchikta. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Chaymi wawanchikkunata apamunanchik wasinman. Amén. Sitiochaykichikman ñañaykuna. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Hatunmi Diosninchik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Saludukuna chayamuwachkanchik. Kusikunchikmi, haykam kusikunchik ñañaykuna. Amén. Kusikunchikmi. Gracias, ñañallay Paulina Cuadros. Amén. Haykam yankichik Paulinata. Amén. Paulina Cuadros. Salud apachimuwanchik Elvis Quispe, Emilio Cahuana, Cruz Leonixa, María Quispe, Rubén Curo, Efraín Torres, Hilario Alba, Olga Mayma, Héctor Ángel, Marcos Nina de Satipo, Marcos Nina, amén, Satipomanta, Robert Nilo Ayacuchumanta, Celeste Aypa Olimpio, Ladislao, Francisco Pillaca, Tayta Dios saminchachun llapanta, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gracias kachun Tayta Diosman. Gloria a Jesús. Chaynaqa makichanchikta uqarisun, despedikusun audiencianchikmanta Tayta Dios saminchachun mastaraq. Amén. Mañakuychik ñañaykuna kay programanchik lluqsichkan sapa punchaw Radio Betel. Amén. 5 de la mañana, domingonpiñataq 6 de la mañana, radio y televisión. Amén. Lluqsichkanchik, compartiychik kay redes sociales kunata uyarispaykichik. Llaqta masinchikkuna yachachun. Ami imaynam kawsakuna, musukuna, sipaskuna, imaynam kasarakunan, allinmi chay. Paykunapa yachaspa Tayta Diosta mañakunanpaq. Amén. Un abrazo. Kuyaykichik ñañallaykuna, turallaykuna. Tayta Dios saminchasunkichik qamkunata. Llapallaykichikta. Amén y amén. Haykam. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.